Tha sinn a' dol a dh'fhaighinn air ais faisg air 100 bliadhna gu 1914. 'S e mìos an Lùnastail a th' ann, agus tha am foghar ga thoirt a-steach. Suasaibh, greim san rang. Nach eil sin dìreach math, a Mhurchaidh? Tha an obair cruaidh ach tha an plòigh air leth math. Tha, a Ghretta, tha e glè cheart. Seo Alasdair againne a' tighinn. Trobhad, Alasdair, an do chòrd an dannsa riut, a Mhurchaidh? Aye, bha e glè mhath. Ach càit a bheil mo bhràthair mòr, Murchadh Beag? Bha e a' dol a dh'innse dhomh mun rud a chunnaic Calum ann an Iùbhlaist fad gu lèir. Bha e shuas a' coimhead air rud ùr a fhuair a bhràthair à Cramòr. Chunnaic e caiseal a thàinig à fear ann an Iùbhlaist, fear a tha air a bhith anns an Navy. Ò, seo, cò tha thu ag ràdh? 'S e, bha e a' dol a thaobh na Gearmanntaich. Ist le do ghòraich, chan eil duine an seo a' dol a thaobh. Rinn d' athair gu leòr den sin ann an Cogadh nam Boers na dhuine òg. 'S e sin as coireach gu bheil e cruadhach an-diugh. Agus do sheanair ann an Afghanistan is abair, àite cunnartach. Seo e a' tighinn. Faighnich mi e, a Mhurchaidh, a Mhurchaidh, trobhad, an d' fhuair thu cèis? Ist, chan eil mise anns a' bhriseadh ann, chan eil a' phension ach na balaich às a' bhriseadh. No na reservists. Ach tha seo a' dol a thaobh, nach eil? Chuala mi gun robh balaich a' falbh sa bhaile Diluain. Thuirt Calum sin rium. Cuimhnich, tha thusa aosta gu leòr d' inntinn fhèin a dhèanamh an-àird. A bheil thu a' dol dhan chogadh, a Mhurchaidh? Tha rudeigin fadalach air madainn Disathairne. Tha Iseabail agus Catrìona, m' athair is seanmhair Murchadh Beag, nan seasamh ri taobh an rathaid faisg air ceann an taighe. Tha Murchadh Beag air an t-slighe sìos a-rithist. Dè a-nis, a Mhurchaidh, a bheil sibh a' dol a-mach air a' chuairt? Tha, tha tòrr obair ri dhèanamh, is tha sinn fada gun tòiseachadh às dèidh oidhche mhòr a-raoir. Tha sinn a' dol a thogail am buntàta lùrach an-diugh. Bha e glè mhath, nach robh? Bha e, is math beagan dannsa an-dràsta 's a-rithist. Tha thu glè cheart, a bhalaich. Tha mise an dòchas nach robh thusa ag èisteachd ris a' ghòraiche a bh' aig do bhràthair Fearghal mu dheidhinn cogadh agus balaich à Liùrbost a' falbh a shabaid. An fhìrinn a dh'èisteachd? Chan èist, tha mise gu leòr càil cogaidhean. Dòmhnall mo mhac, an duine agad air an lòn ann an cogadh nam Bòrd. Cha d' fhuair e riamh seachad air, agus Murchadh Mòr an... Uill, cha chuala mise càil fhathast. Ach tha balaich anns a' bhaile a' falbh madainn Diluain a' dol a Steòrnabhagh, à sin gu Fort George, is à sin... Fort George! Fort George! Cha tèid do chas ann, a bhalaich! Ach tha cogadh gu bhith ann. Feumaidh sinn sinn fhìn a dhìon an aghaidh an nàmhaid. Cogadh! Cogadh! Seo far am bheil an cogadh! Biadh a chur air a' bhòrd, aodach a chur air a' chlann, an taigh a chumail blàth, agus... Catrìona, dè mu do shocair? Chan eil e a' falbh. A bheil, a Mhurchaidh? Chì sinn. Chì sinn. Greasaibh oirbh, greasaibh oirbh. A bheil thusa a' falbh Diluain, a Mhurchaidh? Mas e tha, nach eil, a Mhurchaidh? Is e madainn Diluain a th' ann an-dràsta, a Mhurchaidh. Leum a-steach, a bhalaich, feumaidh sinn a bhith air Steòrnabhagh feasgar agus tha sinn ri stad trì tursan ann an Liùrbost agus seo ceann nam Bòrd. Ceart. Stad! Stad! Fuirich, a Phrionnsa! An e sin còrr buntàta a thogail am-bliadhna, a Chaluim? bàta aig a' bhaile. A Mhurchaidh! A Mhurchaidh! Cò? Tha mi air cùl a' bhall-sgadain! Dèan air! Cò? Alasdair! Glas an earraich thusa! Ciamar a fhuair thu Steòrnabhagh? Lean mi a' chairt, rinn mi coiseachd, dèan diofar, tha rudeigin mu dhut airson do thoirt làidir a' chogaidh. A bheil fhios aig do mhàthair gu bheil thu an seo? A bheil fhios aice Steòrnabhagh? Dè mar a tha thu a' dol dhachaigh? Ò, Alasdair, dè rinn mi? Leis an lap, clach à Allt nam Muile. An uair a bhios thu anns a' chogadh, saoil leat fhèin a' sliabh a' chlach. Nì mise an aon rud aig an taigh, agus mar sin, chì mi dè bhios tu a' dèanamh. Mar sin, bidh fios agam cò ris a tha an cogadh coltach. Chì mi an cogadh. Tha mi ag iarraidh dol còmhla riut, a Mhurchaidh. Òla bòrd a Shìle! Òla bòrd a Shìle! Ò, Alasdair, feumaidh mi falbh. Tha mi ag iarraidh dol còmhla riut, a Mhurchaidh. Thalla dhachaigh, greas ort. Dè mar a tha thu a' dol dhachaigh? Ò, Alasdair. Dè th' agad an sin? Chan eil càil. Seadh, agus thàinig ar d-athair agus do sheanair a dhol a Steòrnabhagh gad lorg. Bha thusa fortanach gum faca Peigi thu a' dol a-steach na cairt, nach robh? Bha. Cuimhnich thusa, 's ann an seo a tha an cogadh. Chan ann anns an Fhraing no an àite sam bith eile. An seo. Aye, aye. Agus nuair a bhios am fear sin seachad, tòisichidh fear eile ann an cridhe a h-uile màthair, leannan, piuthar agus seanmhair. A bheil thu a' tuigsinn? Tha, tha. Uill, cuimhnich air, a bhalaich, no thig do là-sa cuideachd. Tha mo chridhe-sa trom a' chàilear, 's mi fada om chàirdean is tìr mo rùin. Far an deach m' àrach is cnoc is gàrradh, 's beanntan àrda ri aghaidh mo shùil. Far an robh mi sònraichte gun dragh 's gun chùram, mo shluagh, mo dhùthcha cho càirdeil rium. Far an d' fhuair mi sùgradh, a' tìr is dùthchail, nam beanntan dùthail, an tìr cha b' fheàrr fhèin. Trì seachdainean às dèidh sin, bha Alasdair air suidhe crois an rathaid. Bha e dorcha is bha an gealach a-muigh. Thug e a' chlach a-mach às a phòcaid agus shrìob e. A Mhurchaidh, tha mi gad ionndrainn. Ach saoil cuin a chì mi thu. Tha thusa air sabaid san Fhraing, 's tha mise an seo.